Республикаҕа саха ынахтара утуйан үөскээбит Эбээн Бытантай улууһуттан ураты Сунтаарга уонна Горнайга хараллан тураллар. Сунтаар улууһугар баар сүөһүлэр туруктарын Ольга Захарова билистэ. 1996 сыллаахха Сунтаар авиапордугар Эбээн Бытантай национальнай оройуонуттан 18 ынах сүөһү бу Сунтаар буоругар үктэммиттэрэ. Ол онно авиапорт балаһатыгар биир ынах куотан хаалан баран хонон турбутун туһунан кэпсээн билигин даҕаны уос номоҕор сылдьар. Билигин манна ынах ахсаана сеттуоҥҥа тиийдэ. Кырдьаҕас муҥхаал хотун билигин даҕаны үөрүн ортотугар сайбаччы хаама сылдьар. Тыа хаһаайыстыбатын управлениетыттан кэлбит специалист сүөһү төбөтүн, ынаҕын, оҕуһун саастарынан арааран лоп курдук сеттуон үс төбөнү аахта. Тымныыны тулуйумтуо хойуу үүттээх, оны этэ минньигэс үһэлэр бу. Инньэ бу биһиги туттара үһэлэрбитин былдьаһыынан ылаллар оло. Ханна туттараҕыт? Биһиги тыына пиирма туттарабыт. Отто биһиги сылга уонча үһүөнү туттарабыт. Онтукпут буоллаҕына туонаттан тахха буолааччы. Баччааҥҥа диэри саха сүөһүлэрэ эргэ хотоҥҥо туран төрөөн-ууһаан кэллилэр. Быйыл биир дойдулаахтара Игорь Осипов бэйэтин суотугар саҥа хотону тутан условиялара лаппа тубуста. Капан диэн канадскай технологиянан бу хотон тутулунна. Бэйэтин көрдөрөрө диэн буоллаҕына кини аһар һылаас, һылааһы тутар биир итэҕэстээхпит, онтон кистээбиппит ол вентиляциятын боппуруоһа. Биһи харыһыаммыт кыратык вентиляциятын экономиялаан аҕыйах турбалаахпыт, онтубутун эһиил көннөрөммүт билигин оҥордохпутуна үчүгэй буолуоҕа диэн саныыбын. Үһүс бордоҥ харыстанар хааччахтаах зонаҕа хараллар саха сүөһүтэ баччааҥҥа диэри генофонда быһыытынан республика көрүүтүгэр киирэ илик. Бу балаһыанньаны улуус уонна нэһилиэк үрдүкү салалтаҕа туруорсубуттара ыраатта. Республика бу саха сүөһүтүн тарҕатан кини алгыы кэлэр поколение хааларын туһатыгар болҕомто ууран өссө күүскэ эти плем объединение ситимэр киллэрэн үлэ барар буоллар өссө хайдыылаах буолуо этэ. Хотон дьиэлээх, хотун көрүҥнээх, холку бэйэлээх, хойуу үүттээх саха ынаҕа омукпут баайа. Ольга Захарова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.